KAT News apherangke Biren Singh Enghi pen Amreng constituency along cheroktok asai ketengdam. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman pen special session there 23 arni kepha. Khatkhati along Arunachal Pradesh ahor keneplong. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thari Sarnung Klarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong arlo MAC constituency 26 angbong pen kapaphidun-nei lake Amreng constituency ta isilo. Labangso constituency along nonputa chokam amo pen chenglok lo kacharli amo anta kachingthurdunde mate atur keledamde arong dopiklang. Lasi KAT News apherangke Biren Singh Enghi pen along along education awareness mate cheroktok amei pedoponlo. Bangso angbong pen Rongthengkri, Taseng Ahoi, Taseng Rongkhelan along bang 100 sose LP school kacharlibom osomar atum aphan uniform ronpon. Karbi Anglong Autonomous Council Special Session penap there 23 arni kangniji aphan arni apor inghongkok anchotlo. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along penap there 24 arni mei pangjang mate special session doji. Laso abirta Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Longki Timung pen pachetak pontanglo. Special session along 2022 lapen 2023 dihin aningkan apharman dihin aputhak kachingvai aklong kapale lapen kedengponji alam do. Nomlom sopor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dhin mo phit puthot birta along vangthiklo. Arunachal Pradesh ahor ke Assam along nangjorlongle. Lasonsi lake aron re mate illegal pusi pupo. Lasonsi Khatkhati along police atum kiri kakuruk asai kedengbom ahut ihum atruck along pen ongdung Arunachal Pradesh ahor ke-er keneplong birta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Keneplong chek ahor police lapen excise atum chelangsi aron ateng pen seize pon. Birta ketok apor ahut anke laso ahor komat tong kevan one klardak pen kachiniji aphan laso amotor kevek aphan arju pater tokbomlang. Singhason constituency arlo Longlip pen kilometer 2 kehelo Rongbangso arong ta Siro Phumang kangthi asai kedengpon abirta KAT News along birta nangpale. Pinpur ponme kedamtang 1932 aningkan sar-ikpo si labangso arong sarkepat chenglo puta chethanpon. Lasi non puthot Sarbarin Soto Timung pen Chinthong Ronghang athengno longhong thatponsi aron ateng pen rong kechari chalon aphan puthot sar cheso ponthulo. Lasonsi Dorsing Bey aphan riso basa peklo. Lapen rong along keklem kedam kemephunji aphan vur chemathaponsi vomut vokan mesen pen puthot chari chalom ponji aphan laso along Karbi Anglong Rong Asar Amei amephu Ram Terang, SGB Laxman Terang lapen rong asar bang 13 atum chetongdun ringti. neli sar kachingthi pulo, Siruphu Mangangthi pulo. Labang aphrang nelitum akesar atum ta nangthanlo, ove phli ove pho pen aphi lote sar su nangji, sar ban lo tangte kikhi kedam ta tikuk ro apot pusi nangthan. Lasi nelitum aphan sar nangkebatvek ke hako 1992 aningkan nelitum sar kelongdun ke ha Duar-Disa moja along. Lapen nelitum aphan sar nangkebat abang ke Sar Ikpu, lake Duar-Disa asor. Lasi nelitum laso dak sar longdet pen Duar-Disa dolo, Pusim dolo, non Pusim kedo pen pirthe kelangno ajoine pen ako nelitum puthot Borjan ahavar nangkap thulo. Borjan ahavar nangkap ke nelitum ke 1944 aningkan Borjan ahavar nangkap, lasi la-an ajir keding pen laso dak nelitum sar pini pina ason keter, lasi chokhi chodam, kasabu katikuk ason dokoklo. Lasi pini neli laso arpu kedengdun ke non hetlang neli chiklo jon phli bak si dolang, aphrang ke nelitum asar Dorsing Bey si nelitum aphan nangcharilo. Lasi non la Kara asong kangtang pen ajoine rong asar ke Terang arong pute Terang nangji, Teron arong te Teron nangji pu ajoine si pini neli charjapdunlo. Lasi neli laso asar Terong lo pusi asap o pohu chichok prui pu bisar si neli keklem chot lasi neli lam than. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.